En nú erum við að leggja stað á degi 2 hér með danska ferðamenn. Við erum að fara núna hérna upp Mosaskarð og ætlum inn að Hagavatni og taka hérna hringinn sem við förum nú svo oft. Og fara alveg út á útfalli vatnsins, það sem að rennur út í dag. Það sprakk þar fram 1939. Það fór áður í svokallan Leynifoss sem var 1929 og við sýnuðum það mikla gljúfur. Svo komum við niður með Leynifossi og stoppum á fornfrægum stöðum þar sem eru gamlir gangnamannaskálar og ríður svo hérna i dag. Ja, som dansker, der aldrig har været her før, så er det en oplevelse for livet. Jeg må sige, at jeg glæder mig også til at komme helt op tæt på gletsjeren og se tingene deroppe. Så allerede nu, så mine forventninger til hele ugen her, det er oversteget mange gange. Det er vildt fantastisk. Jeg har været her før. Jeg har været i Skagafjörður for 4 år siden, så det er anden gang, jeg er på Island. Men det er jo fantastisk. Ikke? Det er et fantastisk landskab og fantastiske heste, og vi er i så godt et selskab med søde folk, så det er en kæmpe oplevelse. Og naturen er et fuldstændig fantastisk. Já, við erum staddir hérna núna upp í Mosaskarði, komin upp í Mosaskarð. Það er í 550 meter hæð yfir sjó. Vi har været her nogle par gange før sammen. Ikke her, men i Nord. Men det her, det overgår alt. Det er det flotteste, vi har med til længe. Især er vi meget overrasket over, hvor dygtige de heste er, I har. Og hvor fint det er, at vi kan låne sådan nogle fine heste. Og vi har jo alle, vi danskere, der er her, heste derhjemme. Så det er vi lidt duperet over, det her. Og den forplejning, vi får, og de fantastiske omsorg, de tager af os. Ole og hans venner og familie. Þau eru alveg gríðarlega ánægð og það er hérna Pól Erik Jensens og frægi danski hestamaður sem á yfir 200 íslenska hesta sjálfur, eigur stóran hestabúgarð og er hestaþjálfur. Hann hefur aldrei farið í hestaferð upp á hálendið og þetta er alveg himnesk ferð hjá honum. Ja, altså det er første gang jeg er på en rigtig ridetur på Island, så jeg er vældig imponeret af, hvordan de rider heroppe og hvad hestene kan klare. Og det er jo et helt andet terræn, vi har i Danmark. Men så forstår jeg jo godt, hvorfor de er så stabile på jorden, altså hvorfor de ikke render og falder. Så det er imponerende. Þakka nú mikið fyrir móttökurnar, Björn, sérstaklega. Okkar ánægja, okkar útliðar bænda er mikil ánægja Og það er svo ánægjulegt góða gesti. Já, ánægjulegt að fá að ríða þeirra lönd og aldrei að koma af þeim. Og fara aldrei út fyrir. Á 4. og 5. sólarhring. Stórkostlegt. Johnny sterk folk i købstad maler dem sin rig. Skubba med en sem jordskæsle mjød vinder lige.